Tegerera, obwoba bogasoa ase engencho y'ebibe. Bono ekero ogosoa nyomba mwago, aa mwao. Mokorara motasiegete? Ng'a mwasieka emerango yonsi? Kwanyora omonto okorisia para chiombe, kwamoboria eng'ombe eye ngoita ere, ogokania yaya. Kwarora namba ibere, gwakera orotacho. Otakama para, orotacho norwaki okoboria para. Ebibe ebi bikareta obwoba. Buna bono okobwatoka engoko in the morning, ekero kwaigoreire engoko mambia, nigo egotama ng'a yakumia ng'a inche naba moyo. Yebwatoka yagenda are, nonya erangi teigocha. Marogoba naende kegocha nigo egocha nobwoba, gwacha koigwa omokungu ore ogoteba ng'a abana baria, motakoruga esieri eko engore engoko ekore ng'aki? Eoboete ng'a ase ngocha, nabo ndabe.